Goodemorjen, Gott sie Säajen, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Matäus 10, Varsch 22. Daut sajcht: "Jie woaren om mienthaulwen von aulemaun vestoot woaren. Wäa oba bat daut Enj staunthauft blift, woat jerat woaren." Een elra Christ, waut doa metfluach von Chicago no Detroit, saut em Jet aum Fensta, gaunz dicht bie een Maun, waut doa gaunz vetieft wia en siene Zeitung. Dis Maun, dee saut un bewundad sikj derch daut Fensta Gott siene Natua, siene Schepfunk. Bie eemol spieed hee eene Enjäwunk, disen jungen Maun to sajen, daut Gott am goot wia. Hee haud fuaz aule Sorten väatojäwen. Hee docht, de junge Maun laus doa soo sea siene Zeitung, daut hee wull nich dän siene Tiet unjabräakjen. Daut hee wudd motten soo lud vetalen, daut de aundre daut aula wudden hieren, un hee wull an nich stieren. Dan neem hee sikj väa, daut hee disen Maun wudd, soo schwind aus see ut dän Jet buten wieren, wudd von Jesus vetalen. Nodäm daut see sikj dan jesat hauden, jinkj hee noda no disen Maun, un krakjt doamet, daut hee wull aunfangen to vetalen, bruak dis junge Maun toop un storf. Jesus, dee haft ons befolen, de goode Norecht uttobreeden. Oba daut es soo leicht, ons Uträden to finjen. Wie sent emma met aule Sorten drock. Wie haben emma aundre Dinja to doonen. Waut woaren de Menschen von ons denkjen? Ooda wie haben je doch kjeene Schult jehaut, om Menschen irjentwaut sajen. Ekj weet nich, waut ekj sajen saul. Aule Sorten Uträden hab wie. Ooda wie sajen veleicht, wie woaren daut lota een Dach doonen. Oba de rajchte Tiet, dee es krakjt nu. Wacht nich lenja. Wan doa noch Menschen en dien Krauns sent, ooda en diene Famielje, waut Jesus noch nich kjanen doonen, deel an de goode Norecht met. Doo du dien Poat, un daut woat beloont woaren. Gott sie Säajen, un hab wada een jesäajenden scheenen Dach.